Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo le Aƒetɔ Kristo Yesu me, megado egbe na mi le egbe kɔsiɖa ya ƒe ŋkeke nyui sia me. Eye mexɔe se bena miawo hã migadze kɔsiɖa yeye sia me dedie eye miele mɔkpɔkpɔ me bena Mawu newɔ edɔ nyuiwo le miaƒe agbe me. Nyateƒee, Mawu ɖeka koe te ŋu wɔna edɔ nyuiwo le eviawo ƒe agbe me. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, Mawu nenɔ kple míawo katã ne yeƒe alɔ sesẽ ke nye xɔname ƒe nusi ma nenɔ xɔxɔ na mí eye wòalé mí ɖe asi anɔ kpɔkplɔm to toƒe dzɔdzɔewo le eya ŋutɔ ƒe ŋkɔ la ta le Yesu Kristo Nazaretɔ ƒe ŋkɔ me. Nɔvi lɔlɔ̃wo, egbe ɖe gaɖi na nye kpli wò egbea si ke le gbɔgblɔ be na nu ka tae woate ŋu agblɔ be Kristotɔ megavɔ̃na o mahã? Nu ka ŋutie woate ŋu agblɔ be Kristotɔ ya megate ŋu vɔ̃na o? Haleluya! Aƒetɔ ƒe gbe ye gaɖi na mi nenema. Nyateƒenya wònye bena Kristotɔ meɖo le agavɔ o. Kristotɔ vavã la meɖo le agavɔ o. Haleluya. Nenye be wòvava me be vɔvɔ̃ ɖo wò hã la, meɖo la gavɔ̃ o. Elabena ne vɔvɔ̃ ɖo wò eye nèle vɔvɔ̃m la, ekema enye xɔseʋɛtɔ. Nenye be vɔvɔ̃ ɖo wò alo nu ɖe do vɔvɔ̃ na wò alo amegbetɔ alo futɔ abosam do vɔvɔ̃ na wò ye gale e, e, wɔn ka o egale vɔvɔ̃m la ke enye xɔseʋɛtɔ. Míenya bena wodoa vɔvɔ̃ na ame gbe sia gbe. Enu geɖewo hã doa vɔvɔ̃ na ame. Gake nenye be enye Kristotɔ vavã la, meɖo la gavɔ̃ o, elabe míaƒe Aƒetɔ ke le mía me la, egblɔ na mí bena mímegavɔ̃ o. Aleluya. Nɔvi lɔlɔ̃tɔwo, ne mi ɖe Biblia me le Samuel, Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ, eta bla etɔ̃, kpukpui gbã heyi ɖe amadea me la, míekpɔ ale si ke enuwo va yi ɖi dzi le David ƒe agbeza me. Afia mi xlẽ le bena, Haleluya. Esi David kple eƒe amewo gbɔ va Ziklag le ŋkeke etɔ̃a gbe la, wokpɔe be Amalekitɔwo va dze anyiehe gome kple Ziklag dua dzi, eye wosi Ziklag hetɔ dzoe. Eye woɖo woɖe aboyo nyɔnuwo kple ame siwo katã le dua me, eɖanye ɖeviwo kple tsitsiawo siaa. Womewu ame aɖeke o, ke boŋ wokplɔ wo dzoe. Woɖe aboyo wo dzoe. Esi David kple eƒe amewo va dua me la, wokpɔ be wotɔ dzoe eye woɖe aboyo wo srɔ̃wo kple wo vi ŋutsuwo kpakple wo vi nyɔnuwo. Eya ta David kple eƒe ame siwo le eŋu la fa avi kple ɣli va se ɖe esime avia meganya le fafa na wo o. Woɖe aboyo David srɔ̃ eve siwo nye Ahinoam si tso Yezreel kple Abigail si nye Kal Kal Karmeltɔ Nabal ƒe ahosi. Enya la te ɖe David dzi ŋutɔ elabena ameawo gblɔ be yewoaƒu kpee elabena ŋutsuawo do dziku vevie le wo ŋutsu kple wo nyɔnuvi siwo wokplɔ dzo dzoe ta. Haleluya. Ke le afi sia la, medi be nàse nya ya nyuie. Tete nya gblɔ be eya ta David tsɔ Aƒetɔ eƒe Mawu la do ŋusẽ eɖokui. Haleluya. Tsɔ Mawu do ŋusẽ wò ɖokuiwò nɔvinye. Nenye be èle vɔvɔ̃m la, alo ne be vɔvɔ̃ ɖo wò ke nye Kristotɔ la, èɖo la kpɔ gbɔ nyuie ɖe bena nàtsɔ Mawu atsɔ do ŋusẽ ɖokuiwò. Elabe ye nye ŋusẽkatãtɔ eye wògblɔ be yetsɔ ŋusẽ ma hã na míwo hã. Eya ta ne vɔvɔ̃ ɖo wò la, nɔvinye mègavɔ̃ ke o. Ne vɔvɔ̃ ɖo wò la, mègavɔ̃ ke o. Mía katã mínya be vɔvɔ̃ la ɖo ame ɣesiaɣi le nu siwo katã dzɔna ɖe ame dzi le agbenyigba ya dzi. Gake nenye be vɔvɔ̃ ɖo wò la, mègavɔ̃ o loo. Elabena le David ƒe nya sia me la, le Samuel ƒe agbalẽ gbãtɔ ta blaetɔ̃ kpukpui gbã va yi ɖe ame adea me alo ahlẽ katã va yi ɖe nuwuwua la, eva va me mi se gɔme bena David gbɔ kple eƒe aʋakɔ dukɔa va Ziklag. Eye kaka va ɖo Ziklag la, oo, edua megali o. Ame siwo le dua me hã, womegali o. Efutɔwo va kplɔ Amalekitɔwo va kplɔ wo dzo. Elabe wokpɔ bena ame aɖe mele dua me o eye wonya be David a, hei, enye aʋawɔla gã aɖe. Eye wokplɔ wo viwo, wo srɔ̃wo kple wo viŋutsuwo kple nyɔnuwo katã dzo le wo gbɔ. Eye si amewo kpɔ nu sia dzɔ la, wokpɔ dziku ɖe David ŋuti ŋutɔ. Eye míekpɔ be David a vɔvɔ̃ ɖoe gake mevɔ̃ o. Haleluya. Vɔvɔ̃ ɖo David elabe ameawo katã be wòaƒu kpee. Haleluya. Gake Biblia gblɔ na mí bena eya ta David la tsɔ Aƒetɔ eƒe Mawu la do ŋusẽ eɖokui. Nɔvinye, medi be nàtsɔ Mawu ŋusẽkatãtɔa ado ŋusẽ ɖokuiwò ɣesiaɣi ke ne vɔvɔ̃ la ɖo wò la, nàtsɔ Mawu atsɔ do ŋusẽ ɖokuiwò eye ema la, ke màgavɔ̃ o. Praise the Lord. Elabe ne egavɔ̃ la, ke woayɔ be xɔseʋɛtɔ. Ne egavɔ̃ la, abe leke Biblia gblɔe na mí ene bena mi xɔseʋɛtɔwo. Ne egale vɔvɔ̃m la, woayɔ bena miexɔ Aƒetɔ dzi se oa. Woayɔ bena afi kae miaƒe xɔse la le o mahã? Miava yi dzi ne nàse nu si ke tutue ye ku ɖe be nenye enye xɔsetɔ la, meɖo la agavɔ̃ o. Ne vɔvɔ̃ lé wò hã la, meɖo la agavɔ̃ o loo. Elabena Aƒetɔ Kristo, Mawu Ŋusẽkatãtɔa, eto na nye kple wò bena, ke ne mínye etɔ ko la, mímega meɖo la agavɔ̃ o loo. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Nɔvinye, mi le dzi ge loo. Ne nanya be wò togovi ame ɖo la gavɔ̃ wò loo. Eɖo la nɔ te sesĩe ɖe be nu siwo nye tɔ la nàxɔe. Ne mi dzi le agbalẽa mea, míava ke ɖe nya mawo ŋuti. Ne nàkpɔ leke ye ne womevɔ̃ o la, nu si nye tɔ la ɖo la xɔe godo loo. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen.